Kaj ntsa rau peb tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws rau hauv lub lawj kab xwb no. Kuv yog Muas Ntaub, hnub no tau muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj tham tej yam uas tsim nyog yuav muaj tham rau peb sawv daws tsoom Hmoob sawv daws ua kev thim xav ras nyob rau hnub no. Mas hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog kev sib haum xeeb rau ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws, tso me ntsis rau saum huab saum cua no ua kev thim xav ras rau koj thiab kuv peb sawv daws. Peb neeg Hmoob mas peb muaj ib tug cwj pwm txawv txawv. Tej ywj yam no kuv pom tau hais tias tsis tsim nyog peb sawv daws yuav nqa tus cwj pwm thiab coj tus cwj pwm ntawd nrog nraim peb txuas ntxiv lawm. Tsim nyog peb sawv daws muab tso tus cwj pwm ntawd tseg. Tus cwj pwm uas peb muaj kev cib nyeej nyob rau hauv peb lub siab, koj thiab kuv wb tsis muaj kev sib haum xeeb dab tsi na, yav tag los lawm na, muaj piv txwv li ntawd na, ces wb yuav muab cov ntawd nim no nqa nrog wb mus li na. Ces tsis yog ntawm wb teeb meem ntawm wb xwb, tiam sis wb tseem muab kis rau tej me tub me nyuam lub neej yav tom ntej tib si. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo lawm. Tus twg txhaum mas tus ntawd txhaum xwb, txhob muab vias rau sawv daws ua tus txhaum. Hmoob hais ib lo lus hais tias dev daj ua dev daj ris xwb, dev dub ua dev dub ris xwb no. Txhob yog ua dev daj ua dev dub ris, txhob ua li ntawd. Dev daj ua dev dub ris mas kuv xav tias qhov no mas tsis yog thiab tsis ncaj lawm. Tus twg ua mas tus ntawd yog tus los mus ris cov teeb meem ntawd xwb. Es peb thiaj li uas nim no tsis muaj teeb meem ntau ntau kis toj kis pes rau peb tsoom neeg sawv daws na. Koj thiab kuv wb los yog koj thiab tus ntawd muaj kev tsis sib haum siab yam twg no, neb tham xwb, peb txhob los mus cuam tshuam, sawv daws tsis txhob ib tsaug ib tsaug ib tsaug rau. Qhov no yog tab tom ua kom cub tawg uas tab tom nws cig loj xwb, mas qhov no tsis yog ib qho zoo. Dhau li ntawd los mus los tej teeb meem wb twb tag los lawm los kuv muaj piv txwv xwb na, los wb tseem muab puas los mus rau tej me tub me nyuam thiab. Ces thaum no ces muab ntau yam los mus cuam tshuam rau tej me tub me nyuam. Ces qhov no yog ib qho uas tsis yog wb xwb tiam sis wb txwv rau wb cov me nyuam sib ntxub thiab. Koj muaj yam twg tsis haum siab rau kuv ces koj yeej qhia koj cov me nyuam hais tias Muas Ntaub mas ua no ua no ua no rau kuv na tub na los yog me ntxhais na. Ho kuv los yeej qhia li ntawd rau kuv cov tub thiab. Ces kuv cov tub pom koj xwb ces lawv cia li tsis nyiam koj lawm. Tej me tub me nyuam na, los yog kuv tej neeg ntawm kuv na, pom koj xwb ces lawv cia li ntxub koj li lawm. Ho koj cov neeg pom kuv xwb ces lawv cia li tsis nyiam kuv ces lawv cia li ntxub kuv lawm. Ces neeg no ces thaum sib ntxub ces kuv hais yog pes tsawg los zoo li koj tsis mloog li lawm, koj hais yog pes tsawg los kuv tsis mloog li lawm. Ces thaum no yeeb ncuab los yog muaj neeg ua phem rau koj lauj no ces kuv cia li tsis kam pab li thiab. Ces thaum yog hais tias neeg ua li cas rau kuv lauj no ces koj cia li tsis kam pab li thiab. Ces qhov no yog cuv on los yog chaw zaug loog rau ntawm peb Hmoob hu chaw zaug loog no, Nplog tias cuv on. Rau ntawm peb ces thaum no luag muab cov chaw zaug loog ntawd rov qab coj tuaj tawm tsam peb haiv neeg Hmoob xwb ces koj tsis pab kuv, kuv tsis pab koj ces thaum no ces peb lub neej tsis muaj chaw mus. Ces peb ua yam twg peb pheej ntog ntog, peb pheej tsis yeej luag lwm haiv neeg mas yog vim peb pheej muab plaub muab ntug muab xaiv muab lus kev ntsim siab ntsim plawv ntawd nqa nrog peb nraim ces thaum no peb muaj teeb meem txog tej yam no. Mas kuv muab tham tso saum nruab ntug saum huab saum cua, seb nej sawv daws cov niam ua txiv ua kwv ua tij los yog tsoom Hmoob sawv daws tau hnov qhov video no lawm seb nej ho xav li cas rau tej yam zoo li no na. Mas kuv pom hais tias tsim nyog lawm uas peb sawv daws tau hloov tej yam no rau lub neej tom ntej. Ib qho ntxiv mas los hais txog rau ntawm koj tsov rog xoom has yeej nas. Tom qab thaum Fab Kis no txiav txim siab tau tawm phaj phwb Indochine ntawd rov qab mus rau lawv teb lawv chaw ces American no kuj muaj kev txhawj xeeb hais tias nyob tsam communist yuav qhab nyaim tuaj mus rau sab Xov Tshoj los yog Indochina ntawd. Cia li no American kuj tau tuaj mus txheem cov tsov rog communist no nyob rau sab Asia ntawd. Ces thaum tuaj mus poob rau lub teb chaws Los Tsuas ces Amelikas kuj tau nug tias ua li puas muaj cov neeg yuav pab tau peb thiab no. Ces Fab Kis kuj qhia los raws li thab nais phuaj Pov hais me ntsis, kuj tau qhia rau Amelikas hais tias kom tuaj nrhiav no ces nrhiav tus no tus no tus no, rau qhov mas lawv ntseeg nais phuaj Pov lub tsam thawj ntawd. Ces Amelikas no kuj tuaj mus tiv tauj tau los yog mus tuaj cuag ntsib tau thab nais phuaj Pov ces thiaj li kom thov nais phuaj Pov hais Hmoob seb tsoom Hmoob sawv daws puas yuav muaj peev xwm pab tau lawv Thaib cov tsov rog koos mis nib no nyob rau sab Indochina ntawd. Ces nais phuaj Pov kuj tau lees lawv txoj kev thov kev pab cuam. Yog li no mas thiaj tau nqua hu peb tsoom Hmoob sawv daws, leej hlob tus yau cov uas nyob ib cheeb tsam ntawd los mus nrog nws tiv thaiv kev cai koom sam, kom txhob nthuav dav dav tuaj mus rau sab Xov Tshoj ntawd. Ces thaum ua li no lawm lauj no ces peb cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov uas tuaj mus tua Nyab Laj qab teb heev heev thiab cov tuaj mus lawv Hồ Chí Minh kuj tau khawb ib txoj kev lav liam tuaj mus txiav av Nplog tuaj mus rau Nyab Laj qab teb. Ces kuj tau xa cuab yeej tuam txeem, xa peeb zeej tuaj mus tua Nyab Laj qab teb, tiam sis txoj kev ntawd nws hla teb chaws Los Tsuas tuaj mus thiab. Ces cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj qaum teb ntawd ces lawv kuj tau pab cuam lub teb chaws Nyab Laj koos mis nib nyob rau zaum ntawd thiab raws li paub. Tsis tas li no los tom qab no thaum ntawd mas nyiaj luag cov hlob luag paub lawm los tiam sis peb cov me tub me nyuam thiab cov yau yau nyob puag tom qab no ces peb tsis paub, tiam sis tom qab no mas paub hais tias nyob rau lub teb chaws Suav ntawd mas kuj tau muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau teb chaws Tuam Tshoj ntawd kuj tau tuaj mus pab teb chaws Nyab Laj qaum teb no tuaj phaj xoom thiab no na. Qhov no mas kuv ntseeg tias tsis muaj ntau los muaj me los, rau qhov kuv tsis yog hnov ib tug hais xwb, kuv hnov coob coob tus hais lawm. Ces kuv yeej tau ntsib ib tug kwv tij Hmoob Suav kiag thiab mas nws yeej hais tias nws yog cov uas Suav liab uas thaum ub tsoom fwv Suav no txib txam tuaj mus kom tuaj mus tua uas nais phuaj Pov lawm, tiam sis lawv tsis hais li ntawd. Thaum lawv tua ntawd mas lawv yuav xaj tuaj mus ntawd mas lawv tsis hais tias tuaj mus tua Hmoob, tuaj mus tua nais phuaj Pov lawm nyob rau ntawd no. Lawv hais tias laij Amelikas tawm Asia no xwb, lawv tsuas qhia li ntawd xwb. Tiam sis thaum tuaj mus tua no lawv xa tuaj mus pov no yog tuaj mus tua rau sab uas phaj xoom ntawd uas nais phuaj Pov muaj kev tswj hwm ntawd. Ces peb cov Hmoob yeej tuaj pem Suav tuaj los yeej tuaj coob. Cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd los thaum ntawd lawv kuj tuaj coob na, kuj raug keeb ua tub peeb zeej tuaj mus tua tsoom Hmoob sawv daws, cov tub rog Hmoob uas nyob rau phaj xoom ntawd hnyav kawg nkaus. Mas tej yam zoo li no yog tej yam uas kuv yuav los tham rau peb sawv daws lub neej dhau los lawm, cia dhau mus na, cia dhau mus. Peb yog peb Hmoob peb nyob tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj nom muaj tswv, ces luag teb luag chaw ntuj luag ntoo, teb yog luag tsuj ces lawv txhib txam li cas tuaj mus ces cas pees lawm, ua li Nplog hais cas pees lawm. Peb sawv daws yuav tau pab tiv pav raws li nom tswv tej kev txhib txam ntawm peb sawv daws. Ces peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Suav, nyob rau teb chaws Nyab Laj, feem ntau yog peb lub teb chaws no, yog cov uas peb cov Hmoob tuaj tom ub tom no es sawv daws muaj kev tsis sib haum siab ntawd. Ua ntej ntawd nyob rau peb Hmoob keeb kwm me ntsis ces kuj muaj, yuav hais qhov no mas yuav tham lus me ntsis cuam tshuam rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob xeem Lauj thiab xeem Lis me ntsis. Ua ntej ntawd ces cov kwv tij xeem Lauj thiab cov kwv tij xeem Lis no kuj muaj me ntsis lus tsis sib haum siab, muaj kev ntsim siab ntsim plawv ntawm lawv ob pawg no, ob lub xeem no thiab. Ces hlob Phas Nyas Tub Npis lawv kuj tau txav tuaj mus tuaj lab thab npas Nplog dawb tog, los yog npuab rau sab neeg tawv dawb no tog, hnub poob no, Amelikas, Fab Kis, Askiv lawv cov no, Australia, Canada lawv cov no. Ces hlob uas Lauj Faiv Ntaj los mus rau lawv cov no kuj tau txav tawm ntawd mus tuaj rau thaum ntej ces Yiv Pooj tuaj ces lawv kuj mus ntsib Yiv Pooj mus nrog Yiv Pooj. Tiam sis tom qab no Yiv Pooj tau swb tsov rog rau Amelikas, ces Yiv Pooj rov qab mus lawv tej lawv chaw lawm ces Nyab Laj qaum teb ho rov qab tau sawv dua. Yog li no ces hlob uas nim no Lauj Faiv Ntaj lawv ho npuab rau Nyab Laj qaum teb thiab, thov Nyab Laj qaum teb kev pab cuam rau lub teb chaws Los Tsuas thiab. Ces lub teb chaws Nplog los ho tawg ua ob pawg loj loj thiab, ib pawg ces yog ntxeev nim no tuaj koom sam tog thiab uas communist ntawd tog thiab, ces ib tog ces yog nim no vaj ntxwv Los Tsuas tog thiab. Ces cov no ces lawv los nim no sib tsoo sib muaj teeb meem hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab. Ces hlob Lauj Faiv Ntaj kuj tau tuaj nim no Kai Xom kuj tau tuaj caub Xus Phas Nas Voos lawv tog ntawd uas niam laus Hav Xaj ntawd, cov ntawd tog thiab. Ces peb nim no hlob Phas Nyas Tub Npis ho tuaj li tau tham rau los ntawd thiab. Ces qhov no yog ua rau peb cov Hmoob sawv daws muaj kev sib tawg, ua rau peb sawv daws muaj kev sib txov, sib tu siab ntau yam nyob rau hauv peb Hmoob qhov keeb kwm. Tej yam zoo li no, tej niam tej txiv, tej pog tej yawg lawv txawm muaj yam twg ntsim siab ntsim plawv los yog ntuj ua tsov teb ua rog yav dhau los xwb na. Lub caij no kuv yeej hnov ntau ntau qhov, tsis hais cov kwv tij nyob rau ntub qub qab teb qub lw los ib yam, cov kwv tij Hmoob nyob rau sab uas mab dawb teb no los ib yam. Kuv yeej hnov coob coob tus sawv daws tham txog tej kev uas ib tug ua rau ib tug, kom ib tug txhob pab ib tug ntawd. Cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, no kuv hnov xwb, lawv txawm muaj dab tsi los ib txhia pheej tseem hais tias cov niag Hmoob Nyab Laj tod nyob rau nim no li no li no li no, thaum mas lawv ua li no li no. Cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Los Tsuas los sawv daws yeej tseem hais ntau yam rau cov tid. Cov ntawd yog cov thaum raws peb tua nyob rau qhov no, nyob rau qhov no, qhov no, qhov no, mas cov no mas muaj li no xwb mas tsis tas pab li. Kuv kuj hnov ntau ntau tus lawm na. Mas kuv thiaj pom tau hais tias ho tsis tas li no los kuv yeej hnov cov kwv tij nyob rau ntub qub qab teb qub lw teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj yeej tseem hu peb cov neeg uas raws thaj Nais Phoo Pov uas peb yog Nais Phoo Pov tog no, tseem hais tias peb mas yog pab tib kas npaum ub npaum no, peb yog cov los tsim teeb meem, peb yog cov ntxeev siab rau daim av Asia no thiab. Mas kuv pom tau tias tej lus no kuj tsis yog lus hais pes tsawg lawm. Mas kom peb sawv daws txhob sib cav sib ceg, kom peb sib hlub, tsis hais Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj teb, Thaib teb, Nplog teb, Phab Maj teb, Suav teb, Amelikas no los yog nyob rau cov teb chaws mab dawb uas tau nim no tuaj mus lawm uas tom qab 75 ntawd, peb sawv daws tau tawm tuaj mus lawm los peb sawv daws puav leej yog Hmoob ib yam nkaus na. Mas caj peeb lawm, cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb los thaum ntawd Paj Thas Hum Ci Mes tau sawv los mus ntawd ces nws kuj tau los mus thov sawv daws kev pab cuam. Ces ntuj luag ntoo teb luag tsuj, koj nyob rau luag teb luag chaw ces caj peeb koj yuav tau ua raws li kham xaj ntawm tsoom hlob los yog luag cov tej nom tej tswv tuaj mus ne. Tsis xav ua los yuav tau ua ne, tsis xav pab los yuav tau pab li na thaum no na zoo li no. Ces caj peeb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd kuj tau kwv riam kwv phom, tau tuaj mus ua tsov ua rog li ntawd thaiv teb thaiv chaw, thaiv ntawm lub teb chaws Nyab Laj los tej no peb sawv daws cov tog Hmoob Vaj Pov los peb sawv daws yuav tau nkag siab thiab. Ho hais txog ntawm peb cov Hmoob Vaj Pov los thaum no ces ntshe yog lub ntuj tig thiab. Amelikas no tau tuaj thov kev pab cuam ces peb Hmoob cia li, Nais Phoo Pov lees ces cuag peb sawv daws cia li los lees thiab. Ces cia li coj tsoom Hmoob sawv daws tib si ua tsov ua rog. Mas tej kev tsov kev rog no yog ntuj ua thiab yog tej nom tej tswv ua xwb ces tsis tsim nyog peb cov Hmoob peb sawv daws ib tug yuav tu siab rau ib tug na. Tsis tsim nyog ib tug yuav chim rau ib tug. Koj puas loj npaum cas los kuv yeej puas loj thiab. Niag kev tsov rog no ces nim no zog mus zog los, tsis tas li no los txoj kev ua tsov ua rog ces nyuj qaug ces tsw qaij xwb. Yeej tsis muaj ib zaug uas koj tog tod tuag xwb es peb tsis tuag. Yeej tsis muaj ib zaug uas nim no peb tuag xwb es lawv tsis tuag. Tsis muaj li ntawd. tsov rog ces yeej tuag yuav luag sib nrawg. Muaj tej tus nab npawb kev tuag ntawd tseem tshaj los tsis ntau pes tsawg los, yeej ib yam thiab xwb. Sawv daws ua siab loj, peb tsoom Hmoob sawv daws niaj hnub no kuv xav kom peb sawv daws ua dab tsi los sawv daws txhob muaj kev sib cais, xav kom sawv daws sib hlub. Ib tug txhob txawm muaj dab tsi lub neej dhau los lawm, muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, tias tej niam tej txiv txawm tau muaj kev ntsim siab ntsim plawv, ua li lus tshoob lus kos peb pheej hais uas noj nqaij daig dua dab, haus cawv daig nruv, ntswj dua khob los dua xawm. Txawm hais tias muaj dua caub cia dua chim lawm los yog lub neej dhau los lawm xwb na. Lub neej tom ntej no kom nej twg twg tau hnov kuv cov daim uas clip video no lawm na los kuv xav kom sawv daws ua kev thim xav ras thiab. Sawv daws muaj kev sib hlub, muaj kev sib pov puag sib haum xeeb. Peb tsis hais Hmoob Nyab Laj, tsis hais Hmoob nyob rau Nplog, Hmoob nyob rau Thaib teb Phab Mab, Hmoob ho tawm tuaj mus txawv teb chaws lawm los peb sawv daws puav leej tseem ris rawv lub npe Hmoob na. Peb tseem ris rawv peb tej niam tej txiv, tej poj tej yawm lub ntuj muab lub npe hais tias Hmoob no rau peb haiv neeg. Ces qhov no kom peb sawv daws ua kev thim xav ras, peb sawv daws sib hlub. Koj mus txog lub teb chaws twg, mus txog qhov twg los yog koj pom ziab khaub ncaws, koj pom tsoos tsho Hmoob, koj pom tus lawv yog nim no hnav khaub ncaws Hmoob tshuab qeej ua kev cai, los yog cog tej yam uas txhiv laj txhiv xw uas peb nyiam noj, rau qab vag tsib taug, tshuaj rau qaib tej no xwb ces yus twb paub tias cov no yog Hmoob lawm no ces muaj ib yim Suav nyob rau ntawd los ib yim Nyab Laj nyob rau ntawd los ib yim Nplog nyob rau ntawd ho, no ib yim Hmoob nyob rau ntawd ces peb ua dab tsi peb yeej yuav nkag rau tom cov Hmoob xwb na. Peb yeej tsis lam mus ntawm lub tsev lawj ntawd, peb tsis lam mus lub tsev zoo zoo ntawd, lub khaub khaub hlab los yog peb cov me Hmoob nyob rau ntawd ces yus yuav mus tias, Ub, nej puas yog Hmoob os? Ub, peb yog los mas. Koj yog Hmoob thiab los? Yog los mas. Ub, tuaj los, los tsev los tsev. Peb cov Hmoob ces txawm yog nyob rau qhov twg los tus cwj pwm yeej coj li no. Kuj muaj tej yam peb Hmoob kuj tsis phem tag na. Muaj tej yam peb tus yam ntxwv los tus cwj pwm kuj coj tau peb mus ua tej yam tsis zoo ua yuam kev. Tab sis nws tsuas yog ib feem ob feem xwb. Ntau ntau yam rau ntawm peb haiv neeg Hmoob mas yeej tej niam tej txiv yeej coj tau zoo zoo kawg, yeej ua tau yog yog kawg lawm. Kuv tham no mas kuv tsis tau hais tias kom peb yuav tsum hloov ntau ntau yam, kuv tsis yog li ntawd. Kuv tham hnub no mas kuv tsuas tham hais tias txawm peb muaj yam twg tej niam tej txiv ua dhau los rau ntuj qub qab teb qub lwg, sawv daws muaj kev tsis sib haum xeeb thaum ub lawm los kom sawv daws muab tej no tso pov tseg mus, txhob muab tej no los ua kev chawj kev chim, txhob los muab cib nyeej. Es kom sawv daws ua dab tsi los sawv daws ua zoo xav, sawv daws ua zoo sib qhuab sib qhia ib tug mloog ib tug lus. Es thaum peb yuav tau txawj sib hlub, thaum peb muaj kev sib hlub sib raug zoo lawm, ces yog lawv ua yam twg rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb los, nim no cuag li ua rau peb Hmoob Amelikas los yog cov Hmoob nyob txawv teb chaws. Lawv txawm ua rau cov Nplog teb, ua rau Phab Mab, ua rau cov kwv tij Hmoob nyob rau Thaib teb los yeej npaum nkaus li uas nim no ua rau peb cov Hmoob, Hmoob Vaj Pov no ib yam nkaus thiab na. Hmoob Vaj Pov no mas tsis tau txhais tau tias cov Hmoob nyob Amelikas xwb. Hmoob Vaj Pov no ces cov koom tes nrog Thaj Naj Paj Pov thaum ua tsov rog xoom haj Viaj Nam ntawd ces tuaj mus nyob txawv teb chaws tom qab 75 lawm ces cov ntawd puav leej yog Hmoob Vaj Pov tag huv tib si na. Tsis yog Hmoob Amelikas thiaj yog Hmoob Vaj Pov xwb na. Ua no rau peb sawv daws na, mas kom peb sawv daws sib hlub, txawm yog Hmoob nim no nyob qhov twg los peb sawv daws yog Hmoob. Peb sawv daws sib hlub na, ib leeg hlub ib leeg. Lub neej tom ntej no txawm yog muaj kev cov nyom yam twg los peb sawv daws tau sib pab daws na. Tshwm sim nyob rau lub teb chaws twg los puav leej yog Hmoob ces peb sawv daws tau sib hlub sib pab sib tuav tes. Yog hais tias peb tsis txawj sib hlub, peb tsis muaj kev sib haum xeeb, peb pheej muab tej kev cib nyeej no los mus sib tham los mus sib hais xwb ces kev sib haum xeeb ntawm peb cov Hmoob ces tsawg zuj zus xwb. Ho kev sib ntxub kev sib chim ces tsuas muaj loj hlob xwb. Ces thaum kev sib ntxub sib chim loj hlob zuj zus tuaj mus rau ntawm peb tsav neeg ces yooj yim rau tus neeg uas tsis nyiam peb ntawd los yuav muab peb txov xwb ntag. Piv txwv li cov kwv tij Hmoob tom qab 75 es lawv tau mus ua cob fab, Nplog muab lawv hu cob fab no, nyob rau toj roob hauv pes tau tsis yeem thaj khiav txawv teb chaws es lawv ua siab mus nyob rau toj roob hauv pes ntawd lawm na. Koj saib thaum ntej mas coob coob ne, coob coob, koj tsis koom kuv, kuv tsis koom koj ces nyias, nim no twv nyias ntse ne, ces ib leeg tsis pab ib leeg. Ces thaum no Nplog liab no tuaj mus, nim no tua, coj tub rog tuaj mus tua cov tod los yog Nyab Laj qaum teb no coj tub rog tuaj mus pab rau lub teb chaws Nplog no, tuaj mus niam tsam tua heev heev rau cov tod ces cov tim no ntsia xwb. Ces tua, ces thaum cov tid swb ces lawv rov qab npaj kas nplas tuaj tua cov tim no ces cov tim no ho swb thiab, ib tug tsis pab ib tug. Ces thaum no tua yawg tid ces wb ntsia, tiam sis thaum tua kuv ces koj ntsia, ces thaum tua koj ces ib pliag ces thaum kuv swb koj swb peb sawv daws swb ces cov fab tag peb swb. Ces qhov peb cov Hmoob peb pheej ua yam twg peb pheej tsis yeej luag lwm haiv neeg no mas yog los ntawm peb tus cwj pwm thiab xwb na. Peb txhob muab liam rau txoj hmoo, peb txhob muab liam rau lub ntuj tas tas thiab na. Peb yog tim peb thiab peb tsis txawj coj xwb. Mas peb cov neeg no peb sawv daws tau hloov tus cwj pwm uas cib nyeej xam xeem xam khib, dab tsi pheej muab nco ntev ntev, tsis nco qhov zoo mus ntev ntev tiam sis pheej muab qhov phem no nco ntev ntev. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo. Yog peb yuav nco mus ntev no peb tsum nco qhov zoo xwb no. Mas kuv tuaj nyob rau teb chaws mab dawb teb Amelikas no mas kuv pom tau tias tos Amelikas ua tau coob luj, tos lawv uas muaj am naj, tos lawv muaj power los yog muaj zog loj heev nyob rau lub ntiaj teb no no mas Amelikas lawv coj ib tug cwj pwm tau zoo zoo. Amelikas mas kuv hais koj nej na, nej ib txhia tsis tau pom na, peb kuv kawm ntawv nim no teb chaws Amelikas no yau tsawv tuaj mus thiab. Kuv tuaj pib yog uas nim no qib rau ne, kuv tuaj pib qib rau, kuv kawm tau qib rau, kuv kawm tau tsib lub hlis, ces kuj tag ces kuj hla mus rau qib, cia li tsis mus rau qib xya ho kuv cia li mus rau qib yim lawm xwb. Ces nim no kuv yeej pom hais tias Amelikas no mas thaum peb kawm ntawv mas peb pom lawv mas lawv coj li no. Koj wb muaj kev sib phiv los yog kev tsis sib haum yam twg es wb sib ntaus kiag lawm na, muab piv li ntawd na. No mas kuv tus tij laug sawv ntawm kuv nraub qaum nws tsis pab kuv li, nws tsis pab li na, nws ntsia xwb. Koj hais tias ua cas lawv twb ntaus koj tus nim no kwv lawm, ua cas koj tsis pab no? Mas nws tus tij laug hais tias tsis yog kuv teeb meem, tsis yog kuv teeb meem no xwb. Ho tus tod nws txawm muaj ib tug, tus uas nkawd sib ntaus ntawd, wb sib ntaus ntawd na, es nws txawm muaj ib tug tij laug ib tug kwv nyob ntawd los yeej sawv ntsia xwb na. Tsis yog kuv teeb meem, yog nkawd teeb meem xwb no. Mas nkawd ntaus mas thaum twg yog hais tias tus nyob hauv qab na, nws pw nthi hauv qab lauj no es nws sab tes co muab npuab av lauj no mas tus saum no tso plhuav li na, tso plhuav li lauj. Tus yog sab tes muab npuab av lawm co co lawm os, ces tus saum no tso plhuav li ntag. Ho yog nws tsis tso no ces tag nrho cov Amelikas ntawd los muab nws rub sawv tawm kom nws txhob ntaus tau tus hauv lawm no na. Amelikas mas lawv muaj li no. Ces tag kis mas yog peb Hmoob mas ntshe sib chim mas ntshe kuv yuav mus yaum kuv kwv tij mas ntshe koj yaum koj kwv tij mas ntshe yuav rov qab muaj ib cuam loj lawm. Tiam sis Amelikas tsis ua li ntawd na. Yus xav tias ob yawg ntawd tag kis, nag hmo ob yawg sib ntaus ntawd, tag kis saib ob yawg zoo cas no los tag kis nyias nyob nyias hlwb hluav xwb, nyias nyob nyias hlwb hluav xwb ntag, tsis sib ntaus lawm. Ces lawv muaj rov qab mus zaum noj mov ua ke thiab no. Tej thaum na, lawv, peb kawm ntawv mas lawv Meskas hu lunch no, peb Hmoob hu noj su na. Mus noj su ua ke mas tsev kawm ntawv muab zaub mov rau yus noj ne. Ces mus txais cov zaub mov ntawd coj los noj hauv chav noj mov mas lawv rov qab zaum tham, yeej ntsoog zog lawm os. Yuav kom luag hi hi ho ho, cuag li tsis tau sib ntaus mas tsis muaj. Tiam sis mas lawv yeej no tsis muaj kev sib cib nyeej heev heev na. Ces thaum twg ib tug zeem lawm no ces yeej zeem lawm tiag tiag thiab. Ces tus saum no los yeej tsis ua li cas rau tus hauv, yeej tsis cib nyeej uas yuav hais kwv hais tij nqa ntaj kwv hmuv tuaj mus sib nkaug, tuaj mus chaw cib nyeej lawm. Ces luag cov neeg mab dawb no mas lawv coj ib tug cwj pwm zoo zoo li no na. Kuv xav tias peb Hmoob mas tus cwj pwm no peb tau xyaum na. Es peb tsis txhob hais tias koj mas nim yog Hmoob Nyab Laj, koj mas nim yog Hmoob Xav Tus, koj mas nim ua no rau kuv, kuv ua no rau koj. Kuv xav tias tej no peb yuav tau tso tseg. Ntuj ua tsov teb ua rog, sawv daws nyob tsis tau, peb tuaj mus lawm. Los tej no tsis yog peb Hmoob Amelikas, Hmoob Vaj Pov no peb swb tsov rog na. Nej cov kwv tij neej tsa nyob rau ntuj qub qab teb qub lw, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Asia tim ko no los nej sawv daws yuav tau to taub. Kuv yeej tseem hnov nej ib txhia nyob rau tim sab ntuj qub qab teb qub lw ko mas yeej tseem hais tias cov nyuag Hmoob Pab Tib Kas Vaj Pov no mas no yog swb peb lawm, yog peb muab lawv raws es lawv swb peb lawm es lawv thiaj li khiav tawm. Tiam sis kuv los yog Hmoob Vaj Pov ib yam, kuv hais rau nej na, kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg lawv yeej ib txwm yog cov uas pab rau sab Xelis no. Kuv yawg lawv, kuv yawg yog toj xeem Paj Ceeb ne, thaum nyob Pham Khaum yav ntawd ne hais li muaj na. Ces thaum nais phoo Pov no twb tsis tau tau nais phoo, tau tej zaum ntshe yog tau commandant xwb, hnub qub plaub tej ntawd xwb xyov puas tau tau colonel na, los tau los tsuas tau los, ho tsis tau mas ntshe tseem yog commandant xwb, nco tsis zoo lawm. Hais tias thaum los nqis rau Pham Khaum ntawd uas tawg Paj Doos los mus nyob rau Pham Khaum ntawd, yog tej zaum ntshe yog tsis yog commandant ces colonel xwb ntag na. Tsuas li no los mas lub tshav nyooj hoom ntawd yog peb cov Hmoob Pham Khaum, tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv pab nais phoo Pov tsim lub tshav nyooj hoom ntawd. Yog li no mas, nim no mam li tsiv Pham Khaum mus rau Looj Ceeb ntawd, ces kuv yog Hmoob Muas, kuv yog Hmoob Pham Khaum, ces peb tej niam tej txiv yeej ib txwm tuaj tog neeg dawb no tog. Ces tsis tau txhais tias company phem peb tsis tuaj, tiam sis yus nyob rau lub thaj tsam twg ces yus yuav tau pab thaj tsam ntawd ne. Li puag ta kuv tham ne, ces peb yeej ib txwm tsis ntxeev siab. Ces peb sawv daws tau tawm tuaj mus lawm los tsis yog swb tsov swb rog, es nej sawv daws tau hnov qhov lus no lawm los tsis yog kuv cem sawv daws, tiam sis kuv hnov ntau ntau ntawm kuv tus kheej. Mas peb txhob ib tug txhob hais lus phem rau ib tug. Kev swb tsov swb rog no peb Hmoob tsis tau swb tsov swb rog. Tus kas moos xwb, tus kas moos xwb ua rau peb sawv daws noj tsis tau nyob tsis tau, ces cas pes lawm yuav tau txiav txim siab hla tawm teb chaws. Koj txiav txim siab tias nim no muaj thiab pluag no xum muaj, ciaj thiab tuag no mas xum ciaj na, tuag hnub no thiab tuag tag kis mas xum tuag tag kis, tuag tam sim no thiab tuag ib pliag no mas xum cia tuag ib pliag. Koj txiav txim li no na, ces thiaj txiav txim, tej niam tej txiv thiaj coj peb tuaj mus nyob rau sab teb chaws Mab Dawb no lawm, tiam sis kuj yog txoj hmoo muaj thiab. Peb sawv daws kuj teb chaws vam vam meej ces peb kuj tau tsis tau sib pom sib tuav tes. Tiag tiag los peb kuj sib ntsib saum huab saum cua li nej pom kuv tam sim no ces kuj yog ib qho zoo lawm. Ho kuv twb pom pom nej ib txhia ces kuj yog ib qho zoo lawm es peb sawv daws sib hlub. Es txoj kev tsov kev rog nyob rau sab Indochina ntawd no mas tsis yog peb swb nim no tsov rog communist, tsis yog li ntawd. Lawv mus ua hauv lub teb chaws Nplog mas thaum yuav thim tsov rog ntawd los mus ces American no lawv muaj lawv ib lub hom phiaj, ces lawv muaj lub kev txiav txim siab tias peb yuav tawm lawm, peb yuav thaub qab, peb yuav tso tseg, peb tsis ua ntxiv lawm no ces American lawv kuj tau mus ua kev cog lus nyob rau Beijing, teb chaws Suav ntawd, Kissinger lawv kuj tau mus ua cov lus sib cog no rau Mao Zedong lawv. Yog li no ces lawv thiaj kom muab sab tid rau teb chaws Suav ua tus khauj khum, lawv yuav tau saib kom sawv daws muaj kev sib haum xeeb no ces lawv thiaj li mus txiav txim siab ua ib co xam nyas loj loj nyob rau Geneva ntawd. Mas ntau ntau qhov nyob rau hauv, kuv twb mus twm tag twb mus tshawb tag lawm tiam sis kuv tsuas tham lub ntsiab xwb, kom cov tsis tau paub los ho paub, cov tsis tau hnov los ho hnov xwb. Ho nej ib co ho yees los nej ho mus tshawb los yeej tau ib yam, yeej tseem muaj nyob keeb kwm. Mas lub ntsiab lus tiag tiag lawv mus ua cov xam nyas no nyob rau Geneva ntawd no mas yog lawv ua kom teb chaws Nyab Laj los cov tsov rog Vietnam no kom muaj kev sib hwm xwb, ib tug hwm ib tug xwb. Lub teb chaws Nyab Laj mas kom muab tua ob lub, Nyab Laj qaum teb thiab qab teb li Khab Mem, li uas nim no Kaus Lim qaum teb thiab qab teb ntawd no xwb. Ho hauv lub teb chaws Los Tsuas ces kom neeg txawv teb chaws khiav tawm kom tag no xwb. Es kom cia Nplog no los kho Nplog lub neej, sab laug sab xis los sib kho no xwb. Cov xam nyas ces lub ntsiab ces yog li ntawd xwb lauj. Ho 73 ntawd mas Nplog kuj muaj ib co a nub xam nyas los nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ntawd, hauv Vias Cas ntawd 73 ntawd kuj muaj thiab, yeej tseem nyob rau keeb kwm thiab, tus twg mus tshawb los yeej tseem tau thiab. Ces yeej hais ib yam thiab, kom neeg txawv teb chaws khiav tawm, kom Nplog no los mus muaj kev sib hlub sib haum xeeb, tab sis ib tog nqos ib tog. Ces yog yuav muab hais tiag tiag no ces yog cov komunis no khib lav no, yog muab hais tiag tiag raws cov xam nyas ces khib lav lawm. Ces lawv cia li ntes vaj ntxwv Los Tsuas mus, coj mus tua, poj vaj ntxwv nws tus tub los mus rau cov neeg uas ua nom ua tswv uas ntawm tog Nplog Dawb ntawd cia li coj mus tua nyob Vias Xais tag thiab. Kuj coj mus kaw ib co rau Av Tag Pws. Thaum ub mas ib co kuj cov txim sib kuj mus kaw rau Npab Nub nyob ze Xeev Khuam ntawd, ib txhia kuj mus raug txim nyob rau puag Vias Xais. Ces tej yam zoo li no los yog tej kev uas ib tog ntswj ib tog. Peb Hmoob no mas peb Nais Phoo Pov mas tsis tau yog sib tsov sib rog na. Nais Phoo Pov yog ib tug neeg paub tab, tab sis cas pes lawm nws tus txhaj nqa qauv yog American ne, ces American thim lawm ces noj tsis tau nyob tsis tau, ces nws yuav tau txav tawm xwb. Peb Hmoob Vaj Pov no mas peb tsis tau, los yog peb Hmoob no mas peb tsis tau sib tsov rog. Peb nyob rau Suav teb los peb Hmoob tsis tau sib tsov rog rau Suav na, hais rau nej sawv daws, hais raws lav kas lawm, hauv ntiaj teb lawm na. Yog sib tsov sib rog tiag tiag no mas yuav tsum swb li thaum ub Yiv Pooj swb rau American uas lawv hu tias surrender. Surrender no mas yog swb lawm ntag. Ces yog nej surrender nej tsis ua tsov rog lawm no ces nej cov nom tswv tuaj tso, peb ua ntaub ntawv tso nej xees, tso nej txhob ua tsov rog ntxiv lawm. Ua no mas peb yuav tau tuaj monitor nej lub teb chaws, tsis pub nej xab riam phom txog npaum no xyoo, cov riam phom los nej tsuas tsim txij no xwb, siab tshaj no tsis pub nej tsim. Koj ntsia tsis ntev los no, nim no American no lawv nyuam qhuav nim no tso cai rau Yiv Pooj no lawv tsim lawv cov riam phom thas xab maim thiab xwb ne. Tsis tau ntau xyoo dhau los no ua ntej ntawd Yiv Pooj tsim tsis tau lawv cov riam phom thas xab maim lawm, los yog tej cuab yeej ua tsov ua rog thas xab maim nim no zoo ntawd lawm, tej yam zoo li no. Mas swb tsov rog no mas yog swb li ntawd. Mas peb Hmoob no kuv mus tshawb keeb kwm mas peb Hmoob tsis tau mus xees ib tsab ntawv rau tsoom fwv Suav hais tias ok peb swb nej lawm peb khiav tawm teb chaws, tsis muaj. Tsuas yog hais tias lawv nam tuaj mus ces peb cov neeg nim no noj tsis tau nyob tsis tau ces peb txav tom ntej xwb, ces pheej txav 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 los mus ces cia li los mus txav los mus rau sab Xov Tshoj lawm xwb. Pom tau hais tias sab Xov Tshoj no mas yog ib sab Xov Tshoj uas nim no muaj kev ua noj ua haus zoo no ces peb cov neeg cia li txav zuj zus rau sab Xov Tshoj xwb. Tiam sis yuav kom peb swb Suav tiag tiag ces kuv rau nej tias peb tsis tau swb Suav. Nej ib txhia nej yuav hais tias u, yog li ntawd no tsis tau swb no ua cas ho khiav txawv teb chaws? Tsis yog swb tiam sis mas noj tsis tau nyob tsis tau ne, ces qhov no ces yuav tau txav tawm xwb. Ho yog swb mas nej sim muab los seb peb cov Hmoob no xees ib tsab ntawv tias peb swb tsov rog rau ib haiv neeg twg mas peb tsis tau xees lawm. Hais no rau nej peb sawv daws na, mas kom peb sawv daws nkag siab. Tej niam tej txiv peb Hmoob Xov Tshoj, Hmoob nyob Nyab Laj teb, Suav, nyob Phab Mab, nyob rau uas nim no teb chaws Thaib, teb chaws Nplog ntawd los koj thiab kuv peb yog tib co Hmoob uas tej niam tej txiv ua tsov rog nrog Suav, noj tsis tau nyob tsis tau xwb na. Peb tsis tau swb rau haiv neeg Haj los yog haiv neeg Suav no na, ua rau nej sawv daws. Ho peb Hmoob Vaj Pov uas tuaj mus lawm, peb cov Hmoob tawg teb chaws 75, noj tsis tau nyob tsis tau txav tuaj mus no los tsis yog peb swb xoom hab Viaj Nam, tsis yog li ntawd na. Ib tog nqos ib tog, ib tog ntswj ib tog ces Amelikas peb tus txhaj nkaj kaum tau tawm tuaj mus lawm, thim rov qab ces cas pes hais tias koj nyob hnub no thiab tuag hnub no thiab tuag tag kis koj txiav txim tuag tag kis ces thaj nais phuav pov thiaj li coj nim no peb tsoom Hmoob sawv daws nim no tuaj mus txav mus rau teb chaws Xiri los mus thawj lub mas yog los mus rau lub teb chaws Thaib ua ntej pes tub tshaj plaws na ua ntej. Ces mam li tuaj tsim nim no UN mas tuaj tsim cov yeej thoj nam no nyob rau teb chaws Thaib, ces mam li txais cov neeg tawg tsov tawg rog nyob rau lub teb chaws Thaib ntawd, tsis yog txais Hmoob xwb. Lub teb chaws Thaib no muaj neeg tawg rog ntau, muaj Khab Mees, muaj Nplog ib txhia thiab, muaj Nplog thiab. Ces nim no muaj Nyab Laj qab teb thiab lauj. Ces tseem muaj ib co neeg khiav Phab Mab teb los uas yog tej cov neeg Ka Liam, cov Ka Chij ntawd nyob rau teb chaws Thaib thiab. Zoo li ntawd, ces koom haum nraj nrig koom haiv no thiaj li tuaj txais kom cov teb chaws uas muaj kev cuam tshuam, lawv thiaj demand nyob rau nraj nrig koom haiv hais tias nej cov uas muaj kev txuam yuaj rau cov xoom ha Viaj Nam uas communist no na, nej txhua lub teb chaws twg twg muaj kev txuam yuaj lawm sawv daws sib pab tos cov neeg no coob heev na. No ces zoo li ntawd ces sawv daws thiaj yuav tau tuaj mus txais tos peb cov neeg nyob rau neeg thaj nam tawv rog. Ces ib cov uas txhua txhua lawv kham xaj hauv UN tuaj mus ne, nraj nrig koom haiv ne, tsis tau na. Tam sim no neeg thaj nam tawv rog los nyob rau teb chaws Thaib no coob heev lawm, ces nej sawv daws cov uas muaj feem na, ua tsov ua rog na, txuam yuaj nrog cov xoom ha Viaj Nam no yog tsov rog communist no, nej sawv daws yuav tsum tau koom tes sib pab tos na. Sawv daws twb sib pab ua mas sib pab tos no ces nej thiaj pom hais tias sawv daws no tuaj mus tos peb cov Hmoob. Ces nej xav paub tias cov neeg twg koom tes rau koj tsov rog xoom ha Viaj Nam ntawd no ces xyuas seb cov teb chaws twg muaj khoom kas tuaj mus rau cov xoom ua paj nyub nyob Thaib teb no xwb los mas kom nej to taub ntawd. Yib Pum los muaj, Canada, Fab Kis, Australia txhua tus los muaj, teb chaws Suav tseem muaj kev cai koom sam ntawd, teb chaws Suav tseem tos peb cov Hmoob hauv Vib Nais mus nyob rau Suav teb hos kuv rau nej hos. Ces tom qab no ib txhia kuj tseem nyob pem los tiam sis cov coob ces teb chaws Suav mas txom nyem, noj tsis tau nyob tsis tau ces Suav cov koom kas xeeb lwm neeg ua paj nyub no tas ces lawv nyob tsis tau lawm. Ces av ua noj ua haus los tsis zoo thiab ces lawv thiaj khiav rov qab los rau teb chaws Nplog lawm. Ces lub teb chaws Suav kiag los yeej tseem muaj li ntawd vim tias cov tsov rog xoom ha Viaj Nam no mas lub teb chaws Suav ntawd nws muaj kev txuam yuaj rau hauv li puag ta kuv twb tham ib nqi lus. Suav tseem tso tub rog Suav nyob Suav teb no tuaj mus tua phaj xoom hnyav kawg nkaus ne. Ces qhov no ces ntiaj teb no yeej paub tias Suav ua dab tsi rau cov tsov rog nyob Indochina ntawd ib yam nkaus na. Yog li no thiab cov riam phom tuaj mus rau sab teb chaws Nyab Laj ntawd, tej cov supply ntawd mas yeej yog Suav provide tuaj mus rau lawv xwb ne. Zoo li ntawd ne, ces Suav thiaj yuav tsum tau tos ib co neeg ua paj nyub thiab mus rau Suav teb thiab no na. Ces tej yam no yog keeb kwm muab tham me ntsis rau peb sawv daws xwb. Hlub ntsiab tiag tiag kom peb sawv daws sib hlub, ib leeg hlub ib leeg na. Pheej hais hais mus hais los rov qab hais qhov qub los tiam sis thov zam kam thiab. Peb sawv daws ib leeg tsis txhob ua phem rau ib leeg, ib leeg ua zoo rau ib leeg. Thaum koj hlub kuv, kuv hlub koj, peb muab plaub muab ntug, muab xaiv muab lus, muaj kev ntsim siab ntsim plawv, peb muab tso 75 rau hauv na, 75 nce rov los saum no ces peb sawv daws tau sib hlub. Peb txawm mus txog lub teb chaws twg los peb puav leej yog Hmoob ib yam. Peb sawv daws tsis txhob cais koj pab kuv pawg, tsis txhob tias Hmoob nyob ub nyob no es peb niam tua peb npaum ub npaum no, niam ua no ua li no ua li no rau peb lawm ces yog peb tus yeeb ncuab mus tas ib sim neej. Txhob ua no, lub tsis no mas kuv tus muam ntaub no kuv tsis pom zoo. Kuv xav tias qhov ntawd ua mus mas ntshe yuav muaj teeb meem. Yog peb sawv daws tsis tso tseg, peb tsis hloov peb cov cwj pwm es peb pheej yuav muaj kev sib iab liam li ub li no, tias niam yuav tim koj, niam yuav tim kuv li ub li no, koj niam swb kuv, kuv swb koj no mas tej yam no ntshe yuav tsis zoo nkauj rau peb tsav neeg na. Peb tsawg tsawg, peb yug los peb tsis muaj teb muaj chaw, txawm muaj los Suav yeej txeeb tag peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg, nim no tej av tag lawm ces peb los rau sab Xov Tshoj lawm. Ces cov kwv tij nyob Tuam Tshoj Xov Tshoj nyob rau lub teb chaws twg los peb puav leej yog Hmoob ib yam nkaus na. Muab luag peb Hmoob twb hais los luag tias muab luag nqaij los puab yus nqaij tsis sov no ne. Ces yus yog Hmoob yus muaj yus ib co roj ntsha Hmoob. Lub xeem mas tsuas yog tshoob kos xwb. Peb tsis txhob sib cais tias koj niam mas niam yog xeem no kuv yog xeem no, koj yog Hmoob Dawb kuv yog Hmoob Ntsuab, koj yog Hmoob Dub kuv yog Hmoob Txaij Hmoob ub Hmoob no. Kuv xav tias tej no tsis tsim nyog tham, tsis tsim nyog tham. Thaum tej me tub me nyuam lawv yuav sib sau ua neej mas lawv mam li nug hais tias koj yog xeem twg kuv yog xeem twg xwb. Es qhov loj tiag tiag txawm yog me Hmoob Lees Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab Hmoob Dub Hmoob Txaij Hmoob dab tsi los peb puav leej yog Hmoob ib yam. Luag twb cais peb txaus lawm peb tseem rov qab los cais peb thiab no ces ua rau peb lub zog tsis loj. Es peb txhob sib cais, txhob nim no ib tug txhob ntxub ib tug, ib tug hlub ib tug. Koj txawm yuav pab qhov twg thaum ub, kuv pab qhov twg thaum ub los qhov ntawd yog ntuj ua tsov teb ua rog lub ntuj ntswj. Es koj nyob rau tod kuv nyob tom no, riam nyob saud caj dab nyob hauv ces cas pes lawm, sawv daws yuav tau pas tis bat raws kham xaj ntawd, tej hlob los yog tsoom nom tsoom tswv nyob rau teb chaws ntawd, lub ntuj yog luag ntoo teb luag tsuj ces luag hais li cas yuav tau ua raws, koj tsis ua raws ces yuav tsis zoo nkauj thiab. Ces tej yam no yog tej yam kom peb tsoom neeg sawv daws sib to taub. Kuv ntev ntev lawm, kuv los tham ntev loo rau sawv daws lawm. Txawm hais tau los siab los qis, txawm hais tau yam twg tsis yog los ua neej nyob ces tus tsiaj plaub txhais tes taw twb txawj ntog mas, leej tib neeg ces yeej muaj qhov yuam kev nyob hauv. Tej thaum peb los yog kuv tus kheej ho hais qhov twg tsis zoo tsis yog tsis zoo nkauj pes tsawg rau peb tsoom Hmoob sawv daws los kuv thov xa mas los yog zam kham rau kuv thiab, rau ntawm nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij sawv daws peb tsoom neeg Hmoob sawv daws. Kuv hlub nej sawv daws. Kuv xav kom Hmoob muaj kev sib haum xeeb sib raug zoo, tsis hais nyob lub teb chaws twg, kom sawv daws muaj kev sib hwm ib leeg hlub ib leeg. Peb Hmoob tsawg tsawg, peb txhob sib cais, peb txhob sib ntxub, ib tug txhob ua phem rau ib tug. No kom sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo mog. Peb ua yam twg los peb sawv daws ho ua sib tham rau saum huab cua los sawv daws ua zoo sib to taub, ua zoo mloog thiab. Yam twg ho yog lawm los sawv daws khaws siv, tsis txhob tias ub tus no, nim no yog ib tug, nim no ib nrab neeg xwb ces tsis yog nom yog tswv ces nim no nws txawm hais yog tsis yog los peb txhob muab thwm. Kuv mas kuv xav kom peb txhob ua no. Txawm yog ib nrab neeg, txawm yog me nyuam yaus, txawm yog poj niam me nyuam twg twg hais los yog qhov yog lawm peb yuav tau yuav na. Ho qhov tsis yog los txawm yog huab tais kiag los muab tso pov tseg mus. Txhob tias huab tais hais lus lawm ces qhov ntawd tsis yog ces peb txawm yuav ua li ntawd. Kuv xav tias qhov no yuav yuam kev thiab. Txawm yog huab tais kiag tus vaj ntxwv kiag los qhov twg tsis yog lawm, sawv daws yuav tau txhwm tias qhov no tsis yog. Peb tsis yog tswv ntuj ne, peb yog neeg yug xwb ne. Ces yog thaum twg koj txawm yog vaj ntxwv pes tsawg los yog koj lub hlwb ntawd khiav mus rau qhov tsis, yeej muaj qhov khiav mus rau qhov tsis yog thiab. Zoo ntawd na. Tham lus li no xwb es kom sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo, peb sib ntsib dua lwm lub caij nyoog no ib zaug ntxiv no yog kuv yog Muas Ntaub.